Ҫамрӑксем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ҫулталӑкри чи кӗтнӗ тупӑшӑва хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак кунсенче студентсен ҫуркунни пуҫланчӗ. Унта тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем тупӑшӗҫ. Кӑмӑла ҫӗклекен хаваслӑ ташӑран пуҫланакан каҫ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсемшӗн пысӑк уяв пуҫламӑшӗ. Залра аслӑ пӗлӳ илекенсем, преподавательсем, яш-кӗрӗмӗн шанчӑклӑ тусӗсем пухӑннӑ. Сцена ҫинче шӳтлеме юратакан хаваслӑ студентсем. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан коррекци педагогикин тата психологи факультечӗн пултаруллӑ яш-хӗрӗ пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ май кӑҫалхи уява уҫрӗ. Вӗсем халӗ те куракана хӑйне евӗрлӗ номерсемпе тӗлӗнтересшӗн. Ытти аслӑ шкулӑн культура ҫутӗнче те ака уйӑхӗ вӗҫленичченех студентсен ҫуркуннийӗ пырать. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Антон Вовк, Республика.